Цытджын ӕмбырды райдианы службӕгӕнджытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелинин. Уый банысан кодта, управленийы кусджытӕ 2009 азӕй фӕстӕмӕ арӕнтыл фӕткхалӕн цаутӕ ма ӕруадзынӕй дарддӕр кӕй хӕссынц стыр хайбавӕрд Хуссар Ирыстоны зӕххыл сабырад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Граждане республики могут быть спокойны за охрану границы, ведь высокий профессионализм, как и истинное мужество, всегда были присущи воинам зеленых фуражек. Во многом достигнутые результаты стали возможны благодаря конструктивной позиции руководства республики, тесному взаимодействию пограничного управления с Комитетом государственной безопасности, пограничной службой, Министерством внутренних дел, Министерством чрезвычайных ситуаций Республики Южная Осетия в пограничной сфере. Искренне благодарю всех сотрудников пограничного управления за добросовестное выполнение воинского долга, а также выражаю благодарность президенту Республики Южная Осетия и руководству взаимодействия структур за совместную деятельность в охране государственной границы. Президент Гаглойты Алан Хуссар Ирыстоны адӕмы номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ бӕрзонд профессионализмы ӕмӕ цӕттӕдзинады фӕрцы паддзахадон арӕныл бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр сты ӕрцӕугӕ фӕткхалӕн цаутӕ, кӕцы ахъаз кӕны республикӕйы арӕнгӕрон районты стабилондзинад сфидар кӕнынӕн. Ваша служба была образована в непростой период истории нашего народа. Сотрудников пограничного управления Федеральной службы безопасности всегда отличали высочайший профессионализм, самоотверженность и готовность с риском для жизни выполнять поставленные перед ним задачи. Тесное сотрудничество юго-осетинских и российских пограничников дает нам уверенность в том, что государственная граница Республики Южная Осетия находится под надежной защитой. В этот праздничный день от всей души желаю вам крепкого здоровья, мирного неба над головой, благополучия и успехов в вашей ответственной службе. Арӕнгӕрон управленийы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хорзӕхтӕй. Управленийы кусджытӕн ма раарфӕ кодта республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан. Уый банысан кодта, Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон службӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг управленийы кусджытӕ ӕнгом ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахмедовы номӕй та арфӕйы ныхӕстӕ загъта минӕварады кусӕг Александр Журов. Ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ма службӕгӕнджытӕн бахӕлар кодта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы официалон минӕвар Евгений Рогозин дӕр. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.